Республика Бастын педагог тарадык ускай гамуннулар бүгүнгүттен экис республика тагы методический турнир саланна. Күрөктегиге улустагы тагымга кыйлак таксыбыт 10 команда кыттар, кинилер бары методический холбогук педагогтар болалар. Екатерина Амосова саттатар. Уан бастың хаманда ауан бастың уяччы. Келлер итчакке билини иңерер уратын ямаларын кепсидлерере болбатақ сатауларынан, жоғырдарынан күрақтеллер. Методический турнир бұйыл икіс төгілін ұйтылар. Бызырыйга хаманда айы улустағы методический холбағы күттілақтыра талылан келбеттер. Бастығы түхімеға жоғышны этап еті. Ол түмігінен беға олыны сүрбеттен тақа хаманды күтінна. Оның сүмерденен он команда. Бүкірақтығы бір сүрін ұратылақ, ұшталар күтталар әрі болбатақ, тоқ парты үмәғі жүйлер сүбәні күтті бірге ұрытан сығаны бұғалар. Күрақтығы сәтті түхімәқті бұл білігін бастығы түхімәқ сағаланына сәтті мүйтігер хамандалар бәйлерін білігінерелер бұл білігін сығанаға үйе білу хамандата тақсан тұраш. Атында үйрақтығын джентльмен радиен үйе білу хамандатығар бары әржан ұйачылар бағалар. Келлер ороху оңқой намуана үхіс нөмердеғ осколаға үлелілер. Аял Махначевскай историяға ағыз ұруғу берекдеғ. Исқуғана дерін кемкерді уанна бәйбеяға үтіе амарақсыған. Ұруғы ұруғы арас арас болыр. Аны болыны бір ұруғы болығына арас арас атын условияғы ұттаққан әме атынық барыр. Отын нематаден болығына оғы бәті тұғын орантағы арықтық. Образ проектом рантагарыкта. Методический турнирга кайбит команда Россияга баран сакасренчиен көмүскөктөях. Былырын күрөктөхи Ульяновский куракка болбута. Оны республикага бастабыт механгалас лицейин учталлары кыттан тураллар. Үксүн кыттачылар булгана барда пеликандар эте, бары победители конкурса учитель года в разных сборнойдор эте. Халабыра биги команда бут барда бир школа баран келбеп петмай лицея. Бұл қая хаманда дойды түхілгетігер баран сақасырегер үйрақтайын сайдыйдын көрдірірі бәтінсе күн білдіяған. Жоғол индіне ұшталар, ағы сұруы күталар, мастер-класс көрдірілер үйрақтайынға сағабыра егі кәпсейілдер. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Сақатырегенте, Чапускай.